Ayah di gata hai aneuk ka treb hana lé. Sigohlom gata lahé keunoe u donya, 3 buleuen umu hai aneuk gata di dalam kandong. Ayah gob peutreun aneuk lam malam buta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu ureuëng syiek kamoe, meumandum bansigom Aceh, keu syuhada-syuhada nyang ka awai geutinggai dalam peujuangan Aceh Merdeka. Pakon uroe nyoe tamusu? Pakon uroe nyoe setiap bansa Aceh dan setiap aneuk muda new generation uroe nyoe, baik taeu bak media sosial ataupun nyang diucapkan secara langsung, putra nyang disuarakan, nyoe beuneupahami lé ureuëng droeneuh, ahli-ahli politik dan ureuëng-ureuëng jururunding GAM nyang ka neupasoe Aceh nyoe dalam MoU. Nyang sampoe uroe nyoe keujelasan narah huköm nyang ka neusepakati di Finlandia hana teujalankan dan hana peunjelasan nibak bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe kon peukara siuroe dua uroe bansa Aceh nyang ka jirasakan. Peukara masa keu masa, keureubeuen deumi keureubeuen, biaya deumi biaya. Bansa jikorbankan peue mantong untuk peujuangan nyoe, untuk meuhase saboh tujuan, untuk meuhase saboh keuseujahteuraan bagi bansa Aceh. Tapi uroe nyoe peue jirasa lé bansa Aceh? Putra nyang jirasa? Keuseungsaraan, peudeh ie mata. Seukira peukara nyoe hana seuleusai, hana saboh masalah asai bék jeuet keu pageue bagi peuneurus bansa. Uroe nyoe ka neupeutamong skop Aceh dalam MoU. Peu kheueh MoU nyoe ék neutanggong jaweueb uroe nyoe? Meunyoe han ék neutanggong jaweueb, maka sigala peukara harôh neupulangkan nibak bansa Aceh. Nyak jeuet meutamong kamoe, nyak jeuet meutamong peuneurus-peuneurus bansa. Na peuneurus bansa Aceh nyoe kon hana? Nyak jeuet itamong ureuëng nyan jipeujuang peukara Aceh nyoe. Peu kheueh seucara lagée ureuëng droeneuh peugét ataupun seucara laén, asai bék jeuet keu pageue bagi bansa Aceh. Dan seukira jih peukara nyoe hana neutanggapi bacut pih, seuhingga ureuëng droeneuh jituléh dalam tinta eumah jeuet keu peungkhianat peujuangan Aceh nyoe. Sunggoh sayang, sunggoh sayang nan droeneuh. Seuluruh seujarah, buku seujarah, seandai jih Aceh nyoe beurhasil, maka nan ureuëng droeneuh akan jeuet keu peungkhianat-peungkhianat bansa, jeuet keu pageue keu peujuangan Aceh nyoe. Maka daripada nyan, ureuëng chik kamoe nyang memang mantong meuseutia keu peujuangan, seukira jih jalan Aceh nyoe ka buntu di dalam MoU nyan, maka payah neupike kiban cara generasi-generasi bansa nyoe beujeuet jipeujuang keulayi. Bék sampoe rinyun neukoh hana rot kamoe ék lé, bék sampoe lagée nyan. Dan seukira cit buet nyoe memang beutôi ka neukoh, buet nyoe memang buet peujuangan nyoe memang ka neupeusaboh keudeh, maka uroe nyoe lawan bansa Aceh konlah Indonesia, tapi ureuëng droeneuh. Seandai jih generasi-generasi barô nyoe mempunyai keusepakatan, tiada pun tanggapan dari ureuëng droeneuh, maka ureuëng droeneuh nyang harôh peutanggong jaweueb. Maka peutanggong jaweueb akan peue nyang akan dicok sikap lé aneuk bansa. Nyoe payah neupike, peu kheueh dipeuhabéh ban saboh keuluwarga ataupun pakriban. Maka daripada nyan, Keurugian bansa Aceh. Keureubeuen mai, keureubeuen yah. Syahid mai, syahid yah. Korban konflik. Nyoe beuna lam ulée ureuëng droeneuh. Peujuangan-peujuangan nyoe beuneuseumike kiban nigop jimeususah payah sampoe án uroe nyoe. Hana teungeut jiéh. Watée jiteungeut, watée jipike jirô ie mata. Maka daripada nyan, meunyoe ureuëng droeneuh hana jeuet keu manfaat bagi bansa Aceh, seukira jih beutôi jeuet keu manfaat atawa hana mampu neujalankan sebagaimana nyang sudah, sebagaimana nyang ka lheueh neumeujanji yah ideh di ngon Indonesia nyan, maka harus neupulang keu bansa Aceh. Neubi peungakuan, buet nyoe hana ék neuseuleusaikan. Bék jeuet keu peungkhianat jituléh dalam tinta méuh lé bansa Aceh. Meunyoe jituléh lé tinta méuh bansa Aceh, oke, alhamdulillah. Hana masalah. Teutapi seandai jih peukara nyoe jibeudôh dalam masa teudekat nyoe, dan hana jalan laén seulaén ureuëng droeneuh musoh keuphon bagi bansa Aceh dan bagi peuneurus bansa. Sungguh sayang. Sungguh sayang, prang ceumbok akan teuulang. Meunan bacut. Seumoga ureuëng droeneuh beuneucok sikap baik nyang beusangkutan dalam MoU dan dalam Partai Aceh. Mandum nyang beusangkutan dalam MoU beuneubi keujelasan nibak bansa Aceh. Dan seukira cit hana sanggob neubi peunjelasan keu bansa Aceh, cukôp jai generasi-generasi barô nyang jineuk peubuet peukara peujuangan. Bék sampoe jeuet keu pageue bak peujuangan Aceh Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.